Ó ma, Allah taala jonnotor modde zedún hur ókkol ónor cámire hure in ókkol dibo, pitibir zominor sobsaite cúndor cúndor nari ónor cámire de Allah taala hádiya dibo. Ónor harone zodi duniyar zominor modde zodi ónor cámi zenar gunáttun, sogira gunáttun, kobira gunáttun baiccé de óile, ó ma, ónore jonnotor somosto maiyafuain zin ónor cámir bou bonibo, beggúnor sordarni banaibo. Subhanallah. Óto forda sára solile keén óibo? Foroz, thík asé. Namaz sára to solile, namaz foroz, yián sára manúic soli fare. Ótoto duainna zibá namaz no fori boi táker, ítar cehera aró foicca dahá zar, cúndor dahá zar. Namaz no fori zibá fuain lalon falon gorér, ítar fua aró cúndor dahá zar. Tóile forda sára solileyó endilla cúndoijja, forda sára solileyó tarár fuain cúndoijja óibo falla. Endilla hoó zehánot aiyér né náki no aiyér ze? Faribó falla. Forda sára soli faribó falla. Mere muhtaram dustó buzurgó, namaz zodi honó manúic zodi no fori zodi zibon háçadde óile, namaz benomazi ói zibon háçadde óile, benomazi ói zodi duanor malik boinne de óile, zominor malik boinne de óile, garir malik boinne de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala honó honó cómoi benomazi ibáre Allah taala kissú din, kissúkkun Allah dhéil de, cómoi de. Ó bonda, one benomazi óileyo, onor duanor dhandhak bhandhak manúic, onor boyocottún aró beci boyosko manúic, goto 2 bosór age ze manúic onor dhandhake bodduainna accíl, bhandhake bodduainna accíl, goto foiccu din maikor awaz diyóre one borabor foóñsaiye de, falana duanor dháke zibá bodduainna accíl, Kutufalong bazaror mazé zibá córnor duanor malik accíl, zibá duanor dhak loito, zibá duanor malik accíl, goto háliya asóror nomazor fore ibá duniyar zominottú entekal formaiyé. Ó duniyar musolman ól, Allah pak Robbul Alamin honó honó cómoi bandare benomazi ónor foreyó Allah taala cónge cónge manúic ibáre azabor mazé musallot no goríyore, azab diyóre duniyar zominottún hótom no goríyore, honó honó cómoi banda ibáre Allah taalar kudurot saiyóre iborot hásil goríbolla Allah taala honó honó cómoi manúic ibáre taza raké. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, namaz no foriyóre zodi one Kutufalong bazarottún garit uçí zodi one Teknaf zaibolla són de óile, Koksbazar zaibolla són de óile, Dhaka Sidang zaibolla són de óile, benomazi ói zodi bimanot uçí zodi one umra goríbolla són de óile, benomazi ói zodi bimanot uçí, helikoptarot uçí zodi ek decottún arek decot zon de óile, Allah taala onore cómoi dit fare, mouka dit fare. Tar mani Allah onore beci muhabbot gore de no. Ó banda, tui zomin sair gorí sa, قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Ó banda, góror mazé boi ták hoiyóre toré añí girihobondur moto, añí toré góror bútore bondo goríyore no raikkúm banda. Tui nomaz no fori, fozoror nomaz no fori, sona buthor duanot boiyóre sona háileyo, añí Allah toré sona buth saibar, sabaibar suzuk gorí diyum. Ó banda, tui zodi nomaz no fori zodi sokal bela arotot zaiyóre zodi mula kinodde óile, bayan kinodde óile, moris kinodde óile, añí Allah toré e moris kinibar cómot, bayan kinibar cómot, mula kinibar cómot, añí Allah toré proticód upolokke bihúc óiyore toré duniyar zominottún hótom goijjum no hoó. Honó honó cómoi añí toré duniyar zominor modde nomaz no foilleyo, benomazi óileyo, añí honó honó cómoi toré cómoi diyum, mouka diyum banda. Yián mani añí toré beci fosóndo gorí de no. Tui bondar sókor mazé azabor driccó dekíyore, azab dekíyore tui bonda ekka añí Allar mikká firi aiyón no saidde, subhanallah. Ó musolmanor maiyafuain ól, Aññí zodi beforda tákidde óile, zamai sára pitibir oinno honó manúicoré zodi matár sul daháidde óile, tarfore zodi aññí bihúc ói fori no zar goidde óile, onoré Allaye muhábbot goré buli mone no goijjó. Ó ma, one beforda óiyore zodi forfurucor sáñte mobailor modde hotá hoódde óile, onottún biyaram no aiyédde óile, Allah taala onoré fosóndo goré buli mone no goijjó. One beforda óiyore onor cámi sára oinno kiyór sáñte zodi rait háçon de óile, Allaye onoré biyaram diyóre, mosibot diyóre gereftar no goré buli, Allah taala onoré beci fosóndo goré buli mone no goijjó ma. Allah onoré cómoi dedde, ó musolmanor maiyafua morotfua. Aññí Allah toré fosóndo gorí, muhábbot gorí, bálobaci. Aññí Allah toré kissú cómoi dilam. Kafer ókkolore zendilla cómoi di, فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Kafer ókkolore, boddin ókkolore zendilla cómoi de, endilla tui maiyafua musolman onor foriyó, mumin muminat musolmanor maiyafua morotfua onor foriyó, guná goronor foriyó, Allah taala toré sáñte sáñte cástir malik no bana, cásti no de. Allar muhábbot hoto gañça só, Allah toré hoto muhábbotor nozor sair ekkán cómoi diyé só. Añár bondi zibá guná goijjé, nizor cámi sára forfurucor sáñte matár sul dahái diyé, hátor foccá dahái diyé, théng borabor dahái diyé, cehera dahái diyé, hatta ke morotfuar loiyóre zenar modde foijjonto cámil ói giyé. Ó maiyafua, toré aññí ek din cómoi dilam, dui din cómoi dilam, matá gurani yó no di, fet koñrani yó no di, tor ceherare hala yó no banai. Ó maiyafua, ai, ai, tui ekká gunar rastare talak diyóre ekká, jahannamor rastare talak diyóre ekká, jonnotor rasta ektiyar gore. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, mufassirin ekram ókkole keraman katibinor tofsiror modde ayat donor samne bornona der, ó ma, ayat donor ratiya gúm zabi somot ze gunar modde camil ói, en hono morotfua nai, en hono maiyafua nai, zar hátor modde boro mobail uthi giyói, mobailor modde zodi MB táke de óile, MB no táke de óile, mobailor bútore zodi filim táke de óile, maiyafua dahá za de, kissú jinis dahá za de óile, endilla mobail zar hátor modde asé, maiyafua óilok, morotfua óilok, ma, hono kiyó neçibar somot gunattún basi faredde hono kiyó nai. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ó ma, one guná no goríba en hoóidde no. Ó Kutufalong elakar musolmanor maiyafuain ól, onottún guná no óibo, one feresta no, onottún guná no óibo en hoóidde no. Onottún guná ó, añár maattún guná ó, añár bibittún guná ó, añár bóinottún guná ó. Ó bóin, onottún guná ó. Ó fordanocin bá ól, onorattún guná ó. Ó fordanocin bibi ól, onorattún guná ó. Allar nobi hadisor modde formar, guná zodi óiye de óile, boni Adamor bútore, Adamor fuaindor bútore ze gunáttun touba said faijje, Allah taala bonda bondi ibare pitibir zominor modde sobsaite sera banai diye. Subhanallah. Ó musolman ól, guná gorónor fore mayus no óiyo. لا تقنطوا من رحمة الله. Allah hoódde, bonda, tui hottór gunágar bonda bondi óiyo. Tui zamai sára areggúa morotfuar loi hotá hoiyós dé, zamai sára areggúa morotfuare tor cúndoijja dahái diyós dé, zamai sára areggúa morotfuare tor sulor lora dahái diyós dé, zamai sára areggúa morotfuare tor hátor mazé mehedi lagai dún dahái diyós dé, ma, ocánti no óis ma. Allah pak Robbul Alamin aññí donollá eto boro ufohár raikké, hoto boro ufohár hoit faro né? Hono manúic ratiya gúm zaibár modde zodi gunár modde cámil ó, erfore fozoror nomazor age zodi uçíyore zodi fozoror nomazor modde zodi cámil ódde óile, Allah taala e bonda bondinor zindigir somosto guná maf gorí diye, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boináin ól, aijja añára zenar gunár mazé cámil óiyi, hát zara zena óiye, théng dára zena óiye, añár céhera dára zena óiye, añár sók dára zena óiye, añár corom zagar dára zena óiye. Ó ma, ocánti no óiyo, perecani no óiyo. Guná to ferestaye goré de no, guná to one goríba, aññí goríyum. Ettefakul ulama, ittehadul ulama was shabab. E zuan ókkole goríbo de guná. Guná hono feresta ókkole goríbo de no, guná one goríba, aññí goríyum. Añár maye goríbo, añár bafe goríbo, añár bibiye goríbo. Onor maye goríbo, onor bafe goríbo, onor bibiye goríbo. Onor boinainde zenar guná goríbo. Onor boinaindottún guná, añár boinaindottún guná. Ó ma, one hoto boro gunar malik boinno, 99 zon hottá gorónor foriyó ekebare 100 zon foijjonto furai diyé de, eto boro gunar camil óiye de manúic ólor guná foijjonto Allah taala musi felaiyóre nekir falla bari gorí diyé né náki no de? Ó ma, guná goríyóre boi no tákiyo. One zodi guná gorón de óile, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Aññí edde one guná gorónor harone kolobor mazé ekkán hala dag lage, arekkán guná goille arekkán hala dag lage, arekkán guná goille arekkán hala dag lage. Bonda bondi zeéñtte guná gorónor fore Allar dorbaror mazé maf sai, Allah, گناه بی عدد را بار بستم، هزار بار توبه شکستم. Hái Allah, zuhuror nomaz foronor fore aññí gunáttun fak ói geilam boi. Abar rastattún aibár somot mazé, zaibar somot mazé, bazaror mazé aibár somot mazé, zaibar somot mazé abar gunar mazé camil óilam. Asóror nomazor fore gunáttun foriskar ói geilam boi. Abar góror mazé aibár somot mazé, bazarot zaite aite abar guná óiye Allah. Ratiya neçibar somot mazé guná goijjílam Allah. Fuañitte uçíyóre onor dorbaror mazé touba gorír. Ebabe zodi hono kiyó zodi fañs wokto nomazore zodi lagatar foredde óile, e nomazor mazkane ze guná óiye, Allah taala nomazor binimoye somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Cúdu tai no, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one neçibar somot mazé thas mobail hátot loiyóre ze gunar modde camil ór, mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu onorare hoóidde no, aññí moulana sáb, maincé moulana sáb hoiyóre muhábbot goré, añárar bútore ze guná asé, onor samne zodi manúic Allah taala zodi prokac goittó, aññí gunagar bondare ar honodin mahfilor mazé dawot no ditam. Añár matár mazé fagori asé, aññí foissam no. Añár hátor mazé góñçi asé, añár hátor mazé lamba jubba asé, lamba hóor finda asé, añár gaar mazé cúndor hóor finda asé, añár matá óite loiyóre théng foijjonto Allar nobir sunnotor mazé dhufaiya. Kintu añára ze gunar mazé camil ói, Allah taala zodi yián zodi ekkán ekkán zaher gorédde óile, aññí Hudar kosom gorí hoói, azi óite loiyóre moot foijjonto aññí gunagar bondare onora honodin dawot no diyum. Ó musolmanor maiyafua morotfua, yián buzáibolla saidde, aññí Kuran edde kitab gañçiyóre dekír, ulamaye keram ókkol Kuran edde kitab gañçi dekédde, bonda zeto boro gunar malik hók na keno, bonda zodi manúic zodi hottá goijjé de óile, bonda zodi manúic sara din sokal bela óite loiyóre bikal bela foijjonto zodi gali dewat táke de óile, sokal óite loi bikal foijjonto zodi manúic Allar naformani gorat táke de óile, Allah hoódde, ó bonda, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ó bonda, Allah hoódde, ó musolmanor maiyafua morotfua, tui guná goijjós niki? Mobailor maiddome guná goijjós, zenar gunar maiddome guná hamaiyós, hátor maiddome zenar guná goijjós, nizor sokor maiddome zenar guná goijjós, corom zaga diyóre guná goijjós, zenar guná goijjós, manúicoré hoctó diyóre zenar guná goijjós, surir maiddome diyóre surir guná goijjós, endilla dhaháñtir maiddom diyóre dhaháñtir guná goijjós, manúicoré hoctó diyóre kobira gunar mazé camil óiyo. Ó bonda, tui ratiya gúm zaiyóre céc ratiya foijjonto gúmot no tákis. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ecaror nomazor fore gunar mazé camil óiyore céc ratiya abar tui gúmot no tákis. Tor gúm dekíyore kutta foijjonto duniyar zominor modde boro boro awaz de. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor hañsé beggúnor hañsé zana asé de ekkán góthona. Allar bonda zeéñtte fokir, zeéñtte kukuroré muhábbot nogorér, kukuroré bála nobacer, kuñiroré zeéñtte fosóndo nogorér, Allar bonda hoódde, ar tui añáre eggúa guas tákot de, etolla añáttun toré fosóndo nolage. Ar tui rati óile manúicor gúm nosto goródde yíanolla añáttun tui kuttaré fosóndo nolage. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ar ó kutta, tui zodi uá bera dekódde óile, uá gas dekódde óile, dhebal dekódde óile, eçé fesraf goródde, etolla añáttun toré fosóndo nolage. En zeéñtte kuttare zeéñtte, fokire zeéñtte sual goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó, óde añí e tinnán ham kiyólla gorídde hoitó faróne? Ek nombor ham, añí dhewal dekíle, uá jinis dekídde óile, bera dekídde óile, uá gas dekídde óile, kiyólla théng tuliyóre fesaf gorí hoitó faróne? Añí kuttattún bordac no óiye, añí kutta zodi zominor modde zodi fesraf gorí dedde óile, e zominor modde Allar hono bondaye zodi sójida dedde óile, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah taala añí kuttare sual nogoríbo naya? Ó kutta, tui nisor zominor modde sañththá gorí diyé de zominor modde tui aziya fesraf goríyore nafak banai diyé de etolla añár bonda sójida, añár bonda nomaz foijjé de tui fesraf goijjé de hoi no fare. Etolla e nafaki zominoré añár bondattún sójida diya foijjé hoiyóre Allah taala sual goríbo buli añí kuttaye uá zaga faile fesraf gorí de, subhanallah. Dui nombor haron, ó fokir, ó miskin, añí toré dekíle kiyólla gágguwai de hoitó faróne? Thukai dekíle kiyólla kuñire gágguwa de hoitó faróne? Endilla mage de manúic, bikká gore de manúic dekíle kiyólla kuñire gágguwa de hoitó faróne? Kuñire juab de de, añí kiyólla gágguwai de hoitó faróne? Bikká gore de manúic, thukai ham gore de manúic, manúicor góre góre, duare duare, manúicor duane duane ze somosto manúic ókkole hát tane, óde manúic inor góror mazé zodi zai seking gorí sódde óile, benkor mazé seking gorí sódde óile, Bangali ódde óile benkor mazé tar name ekaunt fa zaibo, subhanallah. Kintu fokirati bad di no fare, hát foketor bútore golai loi no fare. Ibattún benkor bútore thiañ tákileyo, ibar ze magonor hásolot ziyán asé, yíanore iba fallai no fare. Endilla mere muhtaram dustó buzurgó, aró zedún fokir ókkol thiañ tule, thiañ mage, manúicor góre góre, dorbare dorbare zai, e manúic ibattún háito tákileyo, ibattún húrak zoma tákileyo, ibaye feca ziyán ektiyar goijjé, e feca yían iba bad di no farer. Ó fokir bái, añí kutta toré dekíle kiyólla gágguwai de hoitó faróne? Thukai dekíle, magedde manúic dekíle kiyólla gágguwai de hoitó faróne? Ibar bútore tákonor foriyó, iba Allar hañsé no saiyóre, manúicor dorbare zaiyóre saát diyánolla, manúic iba cirik guná gorédde etolla, tui cirik guná gorédde etolla, añí kuttattún bordac no óiye de etolla, añí toré dekíle gágguwai, subhanallah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, fuañitta manúicoré gúm báñgi félai de, adá raitta manúicoré gúm báñgi félai de, kiyólla hoitó faróne? Kukure juab dedde, mere muhtaram dustó buzurgó, e kukuror ek soçak akol, ek soçak brain aziya añí edde onor matattún hótom ói giyói. Kuñire fuañitta óile gágguwa de kiyólla hoitó faróne? Kukure awaz diyóre añáre gúm zaito no de de kiyólla hoitó faróne? Ó bonda, tui rati neçibar somot de tui gunar modde cámil ói giyós goi, boro mobail diyóre gunar modde cámil óiyo. Ó ma, ó fordanocin ma boináin, mobail táikke de óile gunar modde cámil óiba. Guná gorónor fore añí edde one gúmor modde boi táki. Allah hoódde, ó bonda, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Añár bonda zodi añáre dhakedde óile, añí bonda ibar sualor juabore hámaha, hámaha fura goijjum, subhanallah. Erfor Allah pak Robbul Alamin formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Añár bonda guná gorónor fore rati adá raitta gúmottún uçí zodi añí Allar dorbarot zodi sukor faní félai dóni, Allah hoódde, ó ó bonda, tor dorwaza kotkotáni aññí Allah ar bordasto gorí no farir. Céc ratiya uçí zodi añár asmanor doroza ze cómoi beggún kúla, añár arcó mohalla foijjonto tor sókor faní aibó de hín, aññí Allah keéngorí bordasto goijjóm? Etolla tui zodi fuañitte uçí zodi sókor fanír maiddome Allah pak Robbul Alaminor dorbarot zodi awaz dit faros de óile, Allah taala aññí edde onor zindigir guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Kukure hoódde fokir, aññí rati óile kiyólla gak guwai de hoit faróne? Manúic zenar guná gorí, surir guná gorí, dhahatir guná gorí, endilla manúic ól ekzon arekzonor loiyóre ducmoni hásil gorí, ducmonir guná gorí, hoto dhoilla gunár mazé camil óiyore bonda bondi ratiya zodi gúmot táke de óile, aññí kuttattún bordasto no óiyer. Allah taala manúic íba guná goijjé de hín zodi fuañitte uçíyore hañder de óile, fozoror nomazore zodi jomator sáñte forer de óile, Allah pak Robbul Alamin ze bondar guná maf gorí dibo hoiyé, bonda íba sára rait gunár mazé camil ói, céc ratiya keéngoríyore sókore bondo goríyore gúmot fore, aññí kuttattún bordasto no óiyer de, e bonda bondi gunore Allar zominor modde gúm zaibolla añáttu dito mone no hoór. E hotálla aññí kuttaye rati óile awaz diyóre, gunágar bonda ólor gúm báñgi diyóre, céc ratiya uçí zeno Allar dorbaror mazé hañdi farer, "Ai Allah, céc ratiya manúic beggún gúm giyé, añár bibi gúmot dahá zar, tobligi wala tobligi sáñti gúmot dahá zar, añár somazor manúic gúm dahá zar, faki focu foijjonto gúm dahá zar, Allah. Ai Allah, aññí onor dorbarot aigí goi Allah, mosjidor doroza zodi bondo táke de óile, mosjidor barandat aigí goi Allah, mosjidor baranda zodi bondo táke de óile, góror bútore zai nomaz bisaiyóre onor dorbarot hoóir, ai Allah, e 3.5 ol kofale duniyar hono kaferore sójida no goré Allah. Ai Allah, e 3.5 angul wala kofale hono muttire sójida no di Allah. Ai Allah, hono belore sójida no di Allah. Ai Allah, hono sándore sójida no di Allah. Ai Allah, hono tarokare sójida no di Allah. Ai Allah, Hindur moto hono endilla gorure sójida no di, gorure fuza no gorí Allah. Boddin óle ze somosto debota ókkolore, murti ókkolore fuza goré, aññí bonda duniyar zominor modde kofal yiánore mosjidot zaiyóre onor bade ar honikkáre sójida no gorí Allah. Bonda zeéñtte Allar, ai Allah, aññí gunágar bonda, har torof se ho ke ğamxwar toba, har torof se ho ke ğamxwar toba, ab to lekin há pore dar par tera. Ai Allah, doroza beggún bondo ói giyé Allah. Onor dorbarot aái hoi, aññí gunágar bonda, somazor mazé añáttu aró gunágar bonda ar kiyó nái, añáttu aró gunágar maiyafua ar kiyó nái. Eén hoiyóre zodi añárar maa de boinain ókkole gunáttu maf saibar niyote céc ratiya uçí Allar dorbarot touba gorer de óile, Allah taala bonda íbar goijjé de somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla añárar fordanocin maa boinain ókkol, ekkán añár fokkóttun ekkán hotá hoibolla cesta gorír. Aijja ettefakul ulama wa shabab ókkol beggúne miliyóre onorar hañsé ekkán mesej dibolla saár. Ó maa, one beforda óile onottún ki hóti óibo? One benamazi óile onottún ki hóti óibo? Hoito onore dui ek din cómoi dibo, kintu befordagi zodi zibon haçadde óile, Allah onore muhurtor bútore onor kalar yiánore dóngco gorí de félait fare. Subhanallah. Ó maa, aññí edde one zodi befordagi halotor mazé górottún bair ói de óile, kitab ókkole aññí edde onore hattól edde kelar mesal diye. Bazaror mazé zodi hattól zodi endilla eñraiyóre zodi hattólor kuá besedde óile, eñraiyóre zodi bazaror modde zodi endilla kola besedde óile, bazaror mazé kola íbar endilla hattólor kuá íbar endilla zendilla dam no táibo. Ó maa, one zodi górottún beforda óiyore bair ónde óile, aññí edde onor dam ó endilla no táibo. Etollá. Mane beci dekí. Etollá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Ó ma, one górottún beforda ói bair óiye de no, cúdu fordar sáte zodi one górottún aille de óile ma, one zodi fordar sáte zodi górottún aille de óile, one górot mazé góror dorwazattún théng donor fore fore, onor moto zuan ókkol, maiyafuain, morotfuain, bicéc gorí morotfuain, zedún zuan morotfuain ókkol onor somazor mazé, onor duanor mazé boiça asé, onor bazaror mazé boiça asé, somosto morotfuain beggúnore onor mikká nozor zofan cóitane bóle rahabari goríbo, subhanallah. One górottún fordar sáte neelile foijjonto cóitan one zeddúr foijjonto zaiba, eddúr foijjonto onolla rahabari goríbo. Boito hoctó óiye fán aziya, onora arekká gorí haitta erekká sámne aijjó goi aziya. Fisóttu asé ítara arekká zaga gorí don ze. Sóab óibo ze. Sámne ekká hoctó gorí, ekká hoctó hoctó gorí hóskai loi zaibo ze. Baáttu aijjé ítara ekká zaga gorí, ekká boibolla zaga don. Awaz sára, awaz sára, awaz sára, sámne aste aste ekká ekká hóskai loi fisórin manúic boit faribó. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi fordar sáte zodi górottú bair ódde óile, cóitane onor rahabari goríbo, onor faharadari goríbo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cóitan zodi onor rahabari gorédde óile, onor faharadari gorédde óile, cóitanor ekkán target tákibo. Onore zetukkún foijjonto gunar mazé uzat no hába, gunar mazé camil no gora, totukkún foijjonto cóitan kamiyab no óibo. E hotálla ma, one añí fordar sáte bair óidde óile añáre ki gorit faribó? Añí fordar sáte neelidde óile añáre cóitane ki gorit faribó? En hoóir zodi fitnar zomanar modde zodi ma, one duanor modde bazar goitto zon bela zorurot, one bela zorurot sóri goitto zon, one bela zorurot egana gucthir góror mazé beraito zon, onor gucthir mazé hono onusthan bad nai. Ó ma, fottí ekkán onusthanor modde onor cehera deha za. Hatta ke manúic ókkole saite saite fura duniyar mumen mumenat kafer ókkol foijjonto onor cehera yián sai saire guna hamar na naki no hamar? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Muslim Corifor hadisor modde Allar nobi formar, "المرأة عورة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onno rewayetor modde Allar nobi formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde zedún maiyafuain ókkol asé, somosto maiyafuaindóre Allar nobi endilla sompot korar diye. Ze duniyar zominor modde kissú sompot asé, sompot inor hono belu nai, kissúdin fore hótom ói zagói. Kintu Allar nobi ei duniyar sompotor bútore onore sobsaite sera sompot hoiyóre gúcona diye, subhanallah. Ó ma, one zeéñtte morotfuare nekat tole ai zeéñtte, one zeéñtte morotfuar nekat tole aiyóre zeéñtte halali zindigi goríba, Allah taala onor maddom diyóre onor camire dhoóñr dhoóñr kobira guna, sogira gunattún hefazot formaibo, alhamdulillah. Onor harone onor cami zodi sogira guna, kobira gunattún hefazot faiyé de óile, ó ma, Allah taala jonnotor modde zedún hur ókkol onor camire hure in ókkol dibo, pitibir zominor sobsaite cúndor cúndor nari onor camire de Allah taala hadiya dibo. Onor harone zodi duniyar zominor modde zodi onor cami zenar gunattún, sogira gunattún, kobira gunattún baiccé de óile, ó ma, onore jonnotor somosto maiyafuain zin onor camir bou bonibo, beggúnor sordarni banaibo, subhanallah. Jonnotor maiyafuaindóttin aró onor izzot barai dibo, onor somman barai dibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin ma boináin ól, onor izzotore Allah taala hondilla gorí baraiyé só, Allar nobi hondilla onor izzotor kodoror hotá hoiyé só. Jonnoti maiyafuaindóttin aró ma, onor izzotore Allah taala aró barai dibo, subhanallah. Ó ma, onor izzotore duniyar zominor mazé yó barai diye, ahérator mazé zodi barai dibo hoódde óile, onor córiyot córiyote kissú córaiyot diyé. E córaiyot onuzai, córto onuzai zodi duniyar zominor mazé zodi zindigi bosor gorí faron de óile, Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor modde zedún niyamot ókkol asé, zedún sóro saman ókkol asé, somosto sóro saman, somosto niyamot ókkol beggúnottún aró onor niyamotor dami hoiyé, subhanallah. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí arek góror bou ónor foriyó, arek zonor nekkar tola ónor foriyó ma, añáttu honó zenar guná honné, añár honó sokor zena honné, añár honó hátor zena honné. Ó morotfuain ól, zartún bibi asé, bibi tákonor foriyó, one honó zenar gunar mazé camil ónne, one honó endilla kobira gunar mazé camil ónne, onor háte honó zenar guná gorónne, onor soke honó zenar guná gorónne, onor thénge honó zenar guná gorónne, onor corom zagaye honó zenar guná gorónne. Ó musolman, one abiyat ódde óile, onore 100 bet maredde óile, onor guná maf ói zaibo en hoiyé. Kintu one zodi biyat ónde óile, biyat ónor foriyó biyat maiyafuaindólla zenar mazé camil óiye óile, biyat maiyafua ónor foriyó biyat morotfuaindor fuare zenar mazé camil óiye óile, one abiyat óileyo, íba biyat óileyo, one biyat óileyo, íba abiyat óileyo, ziba biyat tákibo, córiyotor faisala onuzai, e maiyafua óileyo, morotfua óileyo, íbare fattór mari mari duniyar zominottú hótom gorí félaibolla hoiyé. Ó duniyar musolman ól, ziyánor casti fattór hoiyére, fattór mara, fattór maitte maitte mari félaibolla hoiyére, ze fotuwa Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Kuranor samne rakiyóre ayat donor samne fotuwa di, e fotuwa zodi añár kolbor bútore biccac táke de óile, onor kolbor bútore biccac táke de óile ma, one honódin biyat ónor uore kobira gunar mazé camil ói no fariba, zenar gunar mazé camil ói no fariba. Ó ma, onottún cami asé de no né, onor cami diye de zenar gunattú basibolla. One, ó ma, onottún cami tákonor foriyó zodi one zenar gunar mazé camil óiyon de óile, ó ba, onottú bibi tákonor foriyó zodi one zenar gunar mazé camil óiyo de óile, duniyar zominor mazé onottún aró bodkar manúic ar honókiyo nái. Ó ma, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ayat donor samne boyan diye, "لعن الله الناظر والمنظور إليه." Ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde zodi honó manúic zodi honó maiyafuaindor mikká bila zorurot zodi nozor diye de óile, honó haron sára zodi nozor diye de óile, ó duniyar musolman ól, honó musolmanor maiyafua zodi morotfuaindor mikká bila zorurot nozor diye de óile, honó proyozon nái, proyozon sára, córiyotor proyozon sára, duniyabi honó sorkari besorkari proyozon sára, honó maiyafuaindor mikká nozor diyóre zodi bela zorurot zodi gunar nozor diyóre saiyé de óile, honó maiyafuaindor mikká morotfuainde bela zorurote, honó zorurot sára zodi sokor zena goijjé de óile saiyóre, Allar nobi formar, "لعن الله الناظر والمنظور إليه." Óde Allar nobi formadde, manúic ínorore, maiyafuain ínorore Allah taala laanot bezar tákibo, nauzubillah. Obicap diyat tákibo Allah taala. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, añí obicap prapto ói giyói, añár bibi obicap prapto ói giyói, añár boin obicap prapto ói giyói, añár ma obicap prapto ói giyói, añár bái e zuan ókkole aziya waz sóra kayem goijjé de, ín obicap prapto ói giyói, ín laanot prapto ói giyói, ki harone hoit farone? Añárar bibiyain, añárar boinain, añárar maain rastattún añçi de biccór modde forda obolombon no goronor harone, fordar cóhit no añçonor harone, aziya añárar zuan ókkol boro boro zenar gunar mazé camil ór. E zenar gunattú basibar uddicce aziya Ittefakul Ulama wa Shabab songothon ókkole, ó ma, onora ekkán mesej dibolla sar, ó boin, onora ekkán mesej dibolla sar. One zodi górottún bair no on de óile, one zodi fordar sáñte górottún el on de óile, añárar zubuk ókkol gunar mazé camil no óibo, añárar zubuk ókkol laanot prapto no óibo, añárar añárar zobuk ól obicap prapto no óibo. Yiánor uddecce onorar samne Kuranor mahfil kayem goijjé. Ó ma, one hoit faro, añár cehera awa, añár cehera forda neki, añár awaz forda neki, añí mobailor modde hotá hoidde yián forda neki? Allah pak Robbul Alamin onor proshno yiánor uttor 1500 bosór age óite loi Allaye hoór, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allar nobir bibi ólore sombordhona gorí, Allar nobir bibi ólore hetab gorí pitibir musolman ókkolore cíkka der. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir bibi aindore hetab goríyore Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde ayat de onore talim der. Ó nobi ólor bibi ól, ó pitibir musolmanor maiyafuain ól, ó pitibir musolmanor noronari ól, monot rakiba, one ze mobailor modde awaz dito laiggó, morotfuar hanor modde zeéñtte awaz zaibo, onor awaz zeéñtte cúndor lagibo, awazor cúndorjorte onor cehera saibolla cesta goribo. Onor cehera saite saite onor cehera zeéñtte cúndor lagibo, onor fuare rat zafon goribar cesta goribo. Onor fuare rat zafon ekbar gorige, erfore Allah taala onora dunuzonor mazkane en ekkán bálobaca foida gori diye, en ekkán muhábbot sristi gori diye. Onor fuare cámi táka sotteo, cámi tákileyó, onore forfuruc fuaindor fuare zenar gunar maze cámil gorai diyan, onor mittúr ag foijjonto, onottún zotodin foijjonto muhábbotor nozor céc no óiyo, totodin foijjonto ma onore zenar gunar maze lagai rakibo. إذا خرجت استشرفها الشيطان. Onore cóitane emon paharadari goribo, emon prodánno dibo, cóitane emon kúci óibo onor befare, onor bútore forda tákileyó, bila zorurot, hono haron sára zodi górottún zodi proyozon sára zodi fordar sáñte bair ói dóileyó, Allah pak Robbul Alamin cóitanore pawar diye de, cókti diye de yiánor harone, ó ma, onor bútore forda tákileyó, onore beforda banaite cóitanottú beci cómoi no lagibo. Etolla maiyafuain bila zorurot górottún bair ónnan haram de jiníccán buzaibolla, aziya zuan óle, songothon óle, lak lak tiañ hóros gorí onorar samne mahfil kayem gorí SMS dibolla sar. Ó ma, tuñí to añár ma, ó boin, tuñí to añár boin, ó bibi, tuñí to añár bibi. Hañí manúicoré boyan gorí dono, Kutufalong maiyafuaindoré boyan gorí dono. Añár ehóno ma zibito asé, añár boino zibito asé, añár bibiyo zibito asé. Hoito e waz añár mar cóker modde foribo, añár boinor cóker modde foribo, añár bibir cóker modde foribo. Ó ma, ó bibi, ó boin, tui zodi befordogi solodde óile, forfuruc fuain gunar modde cámil óibo de óibo. Allah taala sorboprotom añí gunagar bondare gunar somporke proshno goribo. Ó duniyar musolman ól, onor asé takot asé, cókti asé, pawar asé ba nai, onor cehera cúndorjo ba cúndorjo no, onor hañsé kómota asé ba nai, one to karó no karó baba, one to karó no karó, one to karó no karó bái, one to karó no karó, one cámi. Duniyar zominor modde furuc zun añára dekí tin prokar, hoito hono kiyór zamai, hoito hono kiyór baba, hoito hono kiyór bái. Ó musolman, aziya onottún monot raká foribo de, añár boin zenar maze cámil ór, añár ma gunar maze cámil ór, añár bibi gunar maze cámil ór. Ér bútore sorboprotom karon óilde añí báiyor haron, añí zamair harone, añí cámir harone, añár bibiain, añár boinain, añár ma ól zenar gunar maze cámil óiye, nauzubillah. Etolla kiyamotor kothin hácoror dibosor din añí edde one zodi e prosnor uttorottún basibolla buli saidde óile, aijja óite loiyóre onor mare befordogittún one zodi hefazot goribolla sónde óile, onor bibire zodi, onor boinore zodi one befordogittún hefazot goribolla sónde óile, maiyafuaindor duc didde no, duc óilde añár, duc óilde onor. One zodi onor sókore hefazot gorónde óile, one zodi onor hátore hefazot gorónde óile, one zodi onor sókore hefazot gorónde óile, ze sók somporke Allah Allah taala procno goríbo, "ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين؟" Allah no hoibo no bonda, añí tore dui suk no di né bonda, tui no dekós né tor maye hotá hoódde, tor boine boro mobail loi hotá hoódde, tui no dekós né? Tohón añí eddonottún uttor diya foribó de, Allah, أنا الديوث، أنا الديوث, duniyar zominor modde añí doyus accílam. Añí yó sukor zena goittám, añí yó hátor zena goittám, añí yó corom zagadi zena goittám. Ei harone añár mare añáttun bada dite añáttun beda laiggé, añár boinore bada dite añáttun beda laiggé, añár bibire bada dite añáttun beda laiggé. Duniyar zominor modde en behaya cami istiri yó asé, cami ek mikká ói mobail sa, istiri ek mikká ói mobail sa, nauzubillah. Camiye istirire hoó, istiriye camire hoó, tui zetukkún mobail no saros, etukkún añí mobail saittám no. Morotfuaye mobail hátottún sari no fare, maiyafuaye mobail hátottún sari no fare. Sara rat ke rat hótom ói giyói, fozoror nomazor azan zeéñtte diyé gumot fori giyói, cami istirir milon hótom, cami istirir cokti hótom, cami istirir bondon muhábbot hótom. Duniyar zominor modde e gór yián ekkán agune forinoto óiye. Duniyar zominor modde en bái yó asé, en boin yó asé, ó musolmanor morotfuain, onor boine guná gorédde onottún mana goríbolla, bada dibolla suzuk no ór, onottú lojja lager, onottún corom lager. Añí guná gorídde ín boine dekér, boine guná gorédde ín añí báiye dekér. Añí zodi boinore bada didde óile, añár boine añáre búl dóribo etolla, añí bái onor harone añár boinor gunáre añí dehái ditam no. En hoi hoi zodi zibon hárai felaidde óile, Allah zodi, "ألم نجعل له عينين", ó bonda, añí tore duwa suk no di né, duwan hút no di né, ekkán zibba no di né, e duwa hút lari zodi hoi di, ó boin, añí guná no goijjóm. Aijja loi tui zodi góror modde zodi boro mobail diyóre hotá hoó, age mobail báñgar age tor kiyal báñgi de felaiyum. Age mobail báñgar age tor dunu hát báñgi de felaiyum. Yián zodi añára duniyar zominor modde boyan goríbolla, boinaindore añí eddono talim dibolla zodi cokti zuar gorí faittám, añárar somaz gunáye forinoto no óito, añárar bazaror modde maiyafuaindor borká dahá no zaito, mobailor duanor modde maiyafuaindor kodom dahá no zaito, TikTokor modde maiyafuaindor sóbi dahá no zaito, YouTubeor modde maiyafuaindor sóbi dahá no zaito, Facebookor modde maiyafuaindor sóbi dahá no zaito. Ze somosto góror bútottún mobail diyóre TikTok bairó, YouTubeor modde video bairó, Facebookor modde video bairó, one tará góror itihas kúzi só, añí kosom Kúda gorí hoit faijjum, ei rumor modde báiye TikTok goré, ei rumor modde báiye gunár ham goré, arek rumor modde boine yó gunár ham goré. Tóile añára taráre bada dite ze cokti añárattún proyozon accíl, e cokti hótom ói giyé de yíanor harone añár boin beforda boni giyói, añár ma beforda boni giyói, añár bibi beforda boni giyói. Tóile kiyamotor maçor din e boinore procno goríbar age, ma edde bibire procno goríbar age, Allah taala sorboprotom añí bafore, añí báiyore, añí camire age procno goríbo. E procnor uttor zodi dito mone hoódde óile, Allah hoódde, bonda, añí, añí, aijja óite loi hér tui añár dorbarot añí, tolla añí jahannam banai de no, jahannam banai de, أعدت للكافرين, jonnot banai de, أعدت للمتقين, mumin bonda, muttaki bonda, bondi ókkololla añí jonnot banai, añí kafer ókkololla jahannam toiyar gorí rakí bonda, añí, añí, añár dorbarot añí, tui cúdu hoibi, añí Allah, aijja óite loi re, zibonor mazé zoto zenar guná goijjí Allah, zoto dhoilla gunar mazé camil ói, añí aijja óite loi re firi aigí goi, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. One zodi gúm zabi somot zodi tinbar fori faijjó de óile, Imam Cauki rahimahullahu taala alaihi formar, bonda ibá dinor bela goijjé de e guná ín beggún tinbar astagfirullahর harone Allah beggún maf gorí diye, alhamdulillah. Allah Taala istigfaror bútore emon ekkán takot raikké, emon ekkán cokti raikké, mere muhtaram dustó buzurgó. Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alai zogot bikkáto buzurgó ebong imam ólor bútore ekzon imam. Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alai formai, ekdin añí Irakor zominor modde zeéñtte musafer bonni, sofor bonni, añí zeéñtte mosjidor modde rat zafon goríbolla zeéñtte ebadotor modde camil óiyi, añáre mosjidor daittócil ziba asé, ziba mosjid foriskar goré, íbaye añáre hoódde, "Uzur, mosjidor dorozat tala mara tákibo." Eén hoiyóre añí Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala íba íbar mosjidor bútottún bairé barandar modde zeéñtte ebadot gorá cúru goijjé, mosjidor daittócil ziba mosjid rokkóna bekkónar daittó loiyé, mosjid ziba foriskar goré, íbaye hoódde, ei mosjidor barandar bútore yó tákibar onumoti nái. Eén hoiyóre théngot dóriyóre señsáiyóre mosjidor barandattún zeéñtte bair gorí felaiyé, hotát gorí bairor ek briddó manúic, bura manúic dekíyóre hoódde, "Ó Allar banda, onóre mosjidottún bair gorí felaiyé de añí dekí, mosjidor barandattún bair gorí felaiyé de añí dekí, one ekká aiyó, añár gór borabor aiyó," eén hoiyóre than diyóre Allar bandare briddó manúicor góror modde están diyé, subhánallah. Hozorot Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alai sára rat zoban diyóre istigfar forat asé, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Zoban diyóre zeéñtte uzirani zeéñtte astagfirullah zoban diyóre bair gorá cúru goijjé. Ó musolman, astagfirullar cokti hoto boro, yián zanaibolla onorar samne sóhi cúddo gótona bornona gorídde. Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alai zeéñtte ziggesa gorége, "Ó Allar banda, briddó baba, one zoban diyóre, dui hóñt lariyóre, astagfirullah, astagfirullah, kene onor zoban dara bair goitté laiggó, yiánor ufokar one ki faiyó, ekká añáre bornona goró." Allar banda briddó baba zoban diyóre uccaron goríyóre bornona der, "Ó Allar banda, añí aij foijjonto Allar hañsé zoto dua goijjí, e istigfaror usilai Allah taala añár somosto duare kobul goijjé, alhamdulillah. Kintu ekkán dua ehóno kobul no goré. Añí zedún dua goijjí, somosto dua beggún Allah taala kobul goijjé. Ekkán dua ehóno añí kobul goijjé de no dei. Yián óilde añáttun zogot bikkáto, zogot basá ziba mufassir asé, ziba imam asé, Allar banda Imam Ahmod bin Hambal, íbar sáñte ekká mulakat goríbolla añáttu arzu lagedde, e duagan Allah taala aijjó kobul no goré." Imam Ahmod bin Hambal rahimahullahu taala alai formadde, "Ó baba, añí Imam Ahmod bin Hambal tuáñr istigfaror binimoy añáre mosjidor bútottún señsai señsai, barandattún señsai señsai, onor dorbar foijjonto ainné de, íbare Allah, onor dua beggún kobul óiye, alhamdulillah." Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Nuh aláihis salatu wassalamor koum ókkole zeéñtte gunar modde camil óiye, endilla boro boro nobi ólor ummot ókkole zeéñtte gunar modde camil óiye, Allar nobi ól somosto ummot ólore Allar dewa bani cikká diye, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozorot Nuh aláihis salatu wassalamor zatire, ummot ólore, koum ólore zendilla istigfar foribolla cikká diye, añí done mobailor modde maiyafuainde TikTok goilleyó, mobailor modde video banaileyó, mobailor modde hossara sobi uçileyó, hoddiyóre sobi uçileyó, gunar haz zodi prokac ói giyé de óileyó, ó banda, tuñí Allar rohmotottún noirac no óiyo. لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله. One noirac no óiyo, one suriri, one dhahaitiri, one endilla protarona goronor malikiri, one 24 gonta gonda manúicor gibotkári, onor dhíke gunagar bonda ar honó kiyó nái. Ó ma, one beforda soillé deri, onor sul dahá giyé deri, onor matá dahá giyé deri, onor cehera dahá giyé deri, onor úñçor rong dahá giyé deri, onor théngor zorir abas manúicor hañsé cúndoijja dahá deri, onor bodir cúndoijja dahá deri. Allah pak Robbul Alaminor dorbaror modde céc ratiya uçí zodi one hoó, "Allah, añí gunagar bonda, somosto doroza beggún bondo, onor asmanor doroza kúla ói don, añí gunagar aiccí, añí Allah, onore muhabbotor nozore dhakir, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah rabbi min kulli zambi wa atubu ilaih." E cobdo íba zodi one tinbar, tinbar uccaron goronor fore, hát tuli zodi one sókor faní félai faijjé de óile, ó bonda, tui zettór guná goribi gor, Allah taala onor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gori dibo, alhamdulillah. Etolla ó zuan ól, ó zubuti mohila ól, ó elakar noronari musolmanor maiyafua morotfua ól, onorar samne, onorar samne aziya last message diyóre bidai loibolla sar. Ar fore yó onorar guruttofurno boyan goribo de añárar muhaddis sáb, mufti sáb ufostit. Onorar samne céc hotá hoiyóre bidai loibolla sar, yián ki hoit faron né? Añí yó Allah pak Robbul Alaminor muhabbot dekíyore, añí tojoroba goríyore, añí buzíyore onor dorbarot hoir. Allah pak Robbul Alaminor dorbarot honó manúic zodi norom óiyore zodi, súço boni zodi Allar dorbaror modde gunar cikar bondi de óile, Allah taala bonda íbar guná maf gore de yiánor modde honó sondeho nái. E harone onor dhandhakor manúic guná goijjé, bhandhakor manúic guná goijjé, onor samner manúic guná goijjé, onor fisonor manúic guná goijjé, one íbare súço nozore no saiba, zena goijjé de íbare súço nozore no saiba. Íba hoito fare onottún aró Allar dorbaror modde ekzon priyo bonda bondi ói zaiyót fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, diner belai to manúic zamilar modde camil táke, besa kinar modde lifto táke, keladular modde lifto táke, kintu céc ratiya uçí zette onor ontor foriskar tákibo, onor kolob foriskar tákibo. Maikanor modde awaz cúnni de, Allah, zeto boro gunagar bonda hók na keno, añárattún to ar ditiyo hono porwardegar nai, ditiyo hono Allah nai, ditiyo hono Rob nai, ditiyo hono falonkorta nai, ditiyo hono endilla Allah nai. Ó Allah, onor dorbarot házir ói, ay Allah, إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi soho, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam soho, Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ditiyo nombor kholifa Umar Faruk rodiyallahu taala anhu soho, rewayetor modde tin zonor hotá asé. Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir hotá itihasor modde leká asé. Ó duniyar musolman, céc ratiya uçíyore, ratiya tahajjudor nomazor modde e ayat íba bar bar telawot gore. E Allah, one zodi añárare guná maf gorí don de óile onottún hono hóti no óibo. One añárare jahannamot don de óile onottún hono laf no óibo. Ay Allah, sutorang onottún zodi hono laf no de óile, añí gunagar bondare jahannamot di onottún hono laf no de óile, añáre meherbani gorí añáre jahannamot no di, añáre ekká jonnotor rasta dahái no, añáre ekká jonnotor rasta dahái no, añár gunáre maf goríyore añáre ekká onor kudurotor bukor bútore zaga do. En hoi hoi zodi Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir moto, Hozrote Umar Faruk rodiyallahu taala anhur moto, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor moto, nomazor modde zodi, Arobir modde zodi ei bakko uccaron gorí, Kurane Kerimor telawot uccaron gorí, sojidar modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cikká diye de torika onuzai, añí edde zodi nofol nomazor sojidar modde, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Allar sáte sobsaite beci nikotborti sojidar zaga, e sojidar zaga zodi one Allar hoó, رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Sójidar maddóm diyóre ze dua goríba, Allah taala e dua yíanore honódin ferot no dibo. Subhanallah. Incaallah, aijja óite loiyóre moron foijjonto manúic zoto boro gunár modde cíkar hók na keno, Allar dorbarot acá no hárai, noiras no óiyore, Allar rohámotottún acá hárai no felai, Allar uore borosa rakí, Allah maf gorí dibo de yían kolbor bútore rakí, ontorot rakí, incaallah, guná óileyo, rati óileyo, dinot óileyo, zuhuror age óileyo, zuhuror fore óileyo, asóror age óileyo, asóror fore óileyo, aijja óileyo, binna óileyo, ze honó somoi gunár cíkar óiyon, Allar mikká mutuwajjo ói faijjum né de, incaallah? Allah maf gorí dibo, ói náki no hoó ze? Allah Rohman, Allah Rohim. Duniya, ahérator mazé beggúnor rohámotor nozor saá de Allah. Kafer óileyo, Allah kafer ókkolore hábar né náki no hábar? Hindu ól hábar né náki no hábar? Kiristan, Yuhudi, Nasrani, Buddó ókkol, Bormar kafer ókkol, beggúnore Allah hábar né náki no hábar? E Allah pak Robbul Alamin hoó de, "أنا الرحمن، أنا الرحيم." Din duniyai ahérat, duniyar mazé rohámotor nozore saiyum de añí Allah. Ekkán rohámot di pitibir somosto manúicore, fuaye maare, maye fuare muhábbotor nozore saá. Allar hañsé 99 rohámot asé. Iín zodi Allah saá de óile, Allah maf gorí dit fare náki no fare ze? Allah añára beggúnore somosto gunár hazottún hefazot táki duniyar zominottú touba gorí zaibolla, beforda ókkolore fordar sáñte solibólla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Onora beggún sringkola bábe boiyó, nozor aiyó.